بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ladernie fwa, nou ti koz konsernan bann adab, konsernan ki atas avek salam. E parmi nou ti aprann hadith ki trouv dan At-Tirmidhi, li dir nou ena trwa kalite salam, e assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum, answit assalamu alaykum wa rahmatullah, e assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kot assalamu alaykum, enn personn li gagn 10 rekonpans, e assalamu alaykum wa rahmatullah, enn personn li gagn 20 rekonpans, e assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, enn personn li gagn 30 rekonpans. Mintnan, ki vedir sa trwa kalite salam la? Ki zot signifikasion? Letan nou pe dir avek enn personn, assalamu alaykum, ki li swa enn personn oubien nou pe salie plizier dimoun anmemtan, enn jamaat, enn kongregasion, par mem formil, assalamu alaykum, ki vedir, ofet, nou pe dir li lape lor twa, oubien lape lor zot. Nou pe avoy lape lor sa personn la. Assalamu alaykum wa rahmatullah vedir lape lor twa, oubien lape lor zot, si enn kongregasion, e pitie Allah, Allah so rahmat si, Allah so pitie osi lor zot. Lape e pitie Allah lor zot. E si nou pe dir enn personn, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, vedir nou pe dir li lape, pitie e benediksion Allah lor zot. Lape, pitie e benediksion. Assalam, lape, rahma, Allah so pitie, barakatuh, Allah so benediksion. Sa se meaning de sa trwa tip, trwa kalite salam ki enn personn li fer la. Mintnan, parmi bann adab ki avek nou pou azordi, si enn personn li pe fer salitasion, li pe fer salam a enn gran jamaat, ena boukou dimoun. Par exanp, enn dimoun li rant dan travay, enn profeser oubien enn zelev rant dan klas, klas la gran, kapav ena 30 zelev, 40 zelev. Letan li pe rant dan enn gran rasanbleman, li pe fer salam. E kan li'nn fer salam, li pa'nn tann okenn reaksion, okenn repons. Li pe ena dout, kapav, e mo krwar bannla kapav pa'nn tann mwa fer salam, mo'nn fer salam dousman, bannla pe fer tapaz, zot deza pe koze, personn pa'nn donn mwa latansion. Ki sa personn la li fer sa enn fwa la? Eski li dir, e, akoz lafwa dernie nou ti aprann, fer salam, li enn sunna, me par kont, reponn salam, li obligatwar. Alor, letan li finn fer sa salam la, bannla kapav pa'nn tann li, ki li bizin fer dan sa moman la? Kouma Imam Ibn Hajar, li dir dan so liv, kan li finn explik Imam Bukhari so liv, dan Fathul Bari, Imam Ibn Hajar, li dir, si enn dimoun ena dout ki enn personn pa finn tann li, alor li sunna pou li repet so salam enn deziem fwa, e answit enn trwaziem fwa. Me selman, li pa azout plis ki trwa fwa. Plis ki trwa fwa, li pa repet so salam. Alor, parfwa, letan ou rantre, assalamu alaykum, oubien assalamu alaykum wa rahmatullah, bannla pa'nn donn ou latansion, ena kapav pa'nn tande, enn deziem kou, lev lavwa inpe pli for, assalamu alaykum, pa'nn tande mem, e enn trwaziem fwa. Me si lor trwaziem fwa si, selon Imam Ibn Hajar, li dir, si lor trwaziem fwa si, dimoun la pa finn reponn nou, alor nou pa fer lor katriem fwa. Alor, letan nou pe fer sa salam la, li bon ki nou lev nou lavwa, nou lev nou lavwa, definitivman. A respekte ki, koumkwa, fer kouma dir, nou rant dan enn plas, nou kone kapav ena bann zanfan pe dormi, ena vie dimoun pe dormi, dimoun malad, nou pa pou fer salam for, ou pa pou rant dan lopital, kouma ou trouv ou fami depi kot laport mem, ou koumans kriye li for mem, assalamu alaykum, ou pe panse ki ou ki pou al gagn pli boukou rekonpans. Non, li pa pou al deranz dimoun, et cetera. Kan nou ariv enn plas kot nou kone ena plizier dimoun e nou kapav atir zot latansion, la nou fer nou salam a enn lavwa ki bannla pou tann nou e zot kapav reponn nou. Thabit ibn Ubaid, li dir, mo ti dan enn rasanbleman kot Abdullah ibn Umar, Umar radiallahu anhu so garson ti prezan laba, e Umar radiallahu anhu so garson finn dir, kan zot finn fer salam, kan zot fer zot salam, alor, les bann lezot tann zot, les bann dimoun ki prezan, les zot tou tann zot pe fer salam. Akoz sa, se enn salitasion ki li bon e li beni. Savedir, nou bizin atir dimoun la so latansion kan nou pe fer salam. Kifer? Nou pe avoy lape lor li, nou pe avoy benediksion lor li, nou pe avoy pitie Allah lor li. Nou atir so latansion e li osi li pou reponn. Pa zis ki nou pe fer sa dwa la, nou pe avoy lape, benediksion, pitie Allah, e de lot kote, nou pe gagn rekonpans e nou met enn obligasion lor li. Li osi li pou bizin reponn e li osi li pou gagn so bann rekonpans 10, 20 oubien 30. Se enn devwar, enn drwa ki ou ena, li pe reponn sa drwa ki ou ena lor li la. E sa parol la, se enn parol ki li trouv dan Al-Adab Al-Mufrad par Imam Bukhari. Dan Imam Bukhari so liv ki apel Al-Adab Al-Mufrad. Parmi bann adab ki atas avek salam, li sunna pou enn personn dan so salam, li inklir bann ki li kone, parmi bann mizilman, e mem bann ki li pa kone osi. Savedir, kan nou fer salam, nou pa fer salam zis dimoun ki nou kone. Nou fer salam a bann mizilman ki nou kone oubien mem nou pa kone. Parfwa, kan nou rant enn plas, oubien nou fer salam, nou donn lame, zis sipa, par exanp, nou rant dan enn landrwa, nou al kot enn fami, nou dan masjid, dan so landrwa, dan masjid, savedir tou mizilman mem ki laba. Mo al nek trouv mo fami la, sipa so frer oubien so vwazin, li akoz mo konn li, mo kapav nek fer li salam, de trwa dimoun pe deboute, mo nek fer enn la salam, mo donn li lame. Lot bann la, be, mo pa konn zot, mo fer zot salam. Non, li pa korek ditou. Kan nou fer salam, nou inklir bann ki nou kone e mem bann ki nou pa kone. Parfwa finn mem arive, enn dimoun li pe dir, li pe fer so prosin, "Salam aleykoum." Lot la get li, "E, mo konn twa, mo konn twa." Pa bizin kone, pa kone pou fer salam. Alor, enn personn, enn mizilman, li fer salam a bann ki li kone e mem bann ki li pa kone. Hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, enn personn pe demann avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasulallah, ki Lislam ki pli zoli, ki pli bon? Ki pli bon Lislam, pli zoli?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li reponn, e sa hadith la, li trouv dan Bukhari e Muslim, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Tut'imu at-ta'am", to ofer a manze. Donk, enn pli zoli Lislam, se ofer dimoun manze. Nou atir latansion, ofer dimoun manze, pa vedir zis, koumadir, bizin met enn deg oubien bizin, koumadir, pe fer enn grandioz, li pa neseserman. Sa wi, alhamdulillah, si ena mwayin. Li kapav enn kikenn dan so travay, li pe ouver enn pake biskwi, li pe manze, li zis ofer a bann ki alantour de li, li ofer bann la osi parey. Sipa, la nou kone dan lemwa Ramadan, si ariv ler iftar ou dan travay, ofer enn kikenn akote avek ou manze, donn li enn tam, donn li, sipa, enn kiksoz ki ou pe konsome. Enn zanfan, depi tipti mem, ansegn li sa. Kan li ouver enn pake gato, partaz so frer, partaz so ser, partaz bann lezot zanfan. Alor, sa se tre zoli. Tut'imu at-ta'am, ofer manze. Wa taqra'u as-salam. Deziem kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir dan sa hadith la, to fer salam. A ki bann ki Leprofet pe dir, wa taqra'u as-salam ala man arafta wa man lam ta'rif. To fer salam a bann ki to kone e mem bann ki to pa kone. Fer bann ki to pa kone, fer zot osi salam. E dan enn lot hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, e hadith raporte par Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, inna, sertennman, min ashrati as-sa'a, parmi bann sign de sa moman la, sa ler la, isi, sa ler la, li pe refer, nou kone parmi bann nom lezour Qiyama, as-sa'a. Parmi bann sign lezour Qiyama, e isi bann sign, se bann ti sign. Kouma nou kone, bann sign, li diviz an gran sign e bann ti sign. Isi, li pe refer a bann ti sign. Parmi bann sign lezour Qiyama, إذا كانت التحية على المعرفة. Parmi bann sign Qiyama, enn personn li pou fer salam zis selwi ki li kone. Seki li pa kone, li pa pou fer salam. Li pou fer salam zis seki li kone. Sa se enn sign Qiyama. Alor, nou bizin gard enn labitid, letan nou zwenn bann dimoun ki mem nou pa konn zot, nou fer salam. Nou fer salam. Definitivman, misie ant misie e madam ant madam. Dayer, inshallah, dan nou prosenn sesion, nou pou koz lor la, konsernan fer salam enn sex opposite. Savedir, enn misie fer salam enn madam ki li pa to mahram pou sa madam la. Sa, inshallah, dan prosenn sesion, nou pou koz lor la. Li pa vinn enn exkiz, kouma dir, wi, fer salam. Savedir, kouma mo trouv enn tifi hijab lor bus stop, mo ale mo fer li salam. Mo konn, non, to pa konn, salam bizin fer dimoun ki to kone, to pa kone osi sa. Non, sa, inshallah, so eklersisman pou vinn dan nou prosenn sesion. Lot parmi bann adab ki avek nou pou zordi, li rekomande pou selwi ki pe arive, li inisie salam a bann ki deza prezan. Selwi ki arive, li koumans, li fer salam. Prev, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa hadis ki nou ti gete ladernie fwa dan Tirmizi la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe asize, vedir li ti deza prezan, li pe asiz enn plas. Letan premie sahaba la vini, se sahaba la ki fer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam salam. Savedir, selwi ki pe arive la, li fer salam a bann ki deza prezan. Lot parmi bann adab ki ankor atas avek nou size konsernan adab avek salam, adab salam, li sunna pou enn selwi ki ar montir. Kouma dan lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, montir sete seval, samo, ou mem bourik, bann ki ti lor montir. Dan nou lepok, savedir enn dimoun lor motosiklet, lor bisiklet, dan loto, dan bis, et cetera. Li sunna pou enn personn ki li lor montir, li lor transpor, li fer salam a sa selwi ki pe marse la. Savedir, li trouv enn kikenn ki li kone, oubien mem enn mizilman, si enn madam avek enn madam, oubien enn misie avek enn misie, li bizin, selwi ki dan transpor la, li fer a sa selwi ki pe marse la, li bizin fer salam. Savedir, lor montir la, fer seki marse la salam. Selwi ki pe marse, li arive trouv enn personn ki pe asize, seki marse la fer seki asize la salam. Sa se adab. Si ena de dimoun, trwa dimoun, enn ti group, zot, zot fer salam a pli gran group ki zot. Savedir, zot ariv enn plas kot ena trwa, ena kat, ena sink, ena 10 dimoun, sa de la ki fer salam a sa pli boukou dimoun la. Sa se adab. E koumsa mem, enn ki zenn, li fer salam a enn ki pli vie, enn ki pli gran ki li. Enn ki zenn, li fer salam a enn ki pli gran, a enn ki pli gran ki li. Hadith, Abu Huraira radiallahu anhu finn raport enn hadith depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e hadith ki koleksione par Imam Bukhari, Imam Muslim. Li dir, "يسلم الراكب على الماشي." Enn selwi ki lor enn montir, enn selwi ki lor enn montir, li fer salam a enn selwi ki pe marse. "والماشي على القاعد", enn selwi ki pe marse, li fer salam a enn selwi ki pe asize. "والقليل على الكثير", e enn tigit dimoun, kelke personn, tigit, zot fer salam a mazorite, a seki pli boukou. Seki tigit fer salam a seki pli boukou. Sa se adab. E letan nou get sa, sertin bann imam inn koz lor la, inn esey donn sertin bann, nou apel li bann hikma, bann sazes. Ki bann sazes ki ena enn personn ki lor enn montir, li fer enn selwi ki pe marse salam? Parmi bann sazes, se, kone kan enn dimoun li dan loto, Vedir, enn lor so pozision fizik, li pli ot ki lot la la, savedir li bizin get anba. Oubien, li, li enn personn ki ena pli boukou kas, li ena mwayin ki Allah inn donn li, li ena rises. Li posed enn transpor. Li pe fer salam ki lot la la, sipa pe deboute, pe marse, li lor bistop, et cetera. Savedir, letan li, li pou fer salam a sa selwi ki pe marse la, li pe abes limem, enn fason de dir, koumsi li pe montre ki, eh, mo pena larogans dan mwa, alhamdulillah, Allah inn donn mwa, inshallah, to pou gagne. Me sa adab la pe montre ki pena larogans. Pa akoz twa to dan loto, savedir seki marse la ki pou bizin fer twa salam, pou bizin montre respe an premie. Ofet, se selwi ki dan transpor la, parmi bann hikma, bann sazes ki bann imam inn dir, seki dan transpor la, li, li fer salam seki pe marse deor la, pou kas larogans, alor ki nou kone Lislam, li'nn konbat larogans. Koumsamem, selwi ki pe marse, li fer salam a selwi ki pe asize, li parey kouma selwi ki'nn rant enn plas, li fer salam a bann ki deza prezan. E koumsamem, seki tigit, li fer salam a bann ki nonbre, seki zenn, li fer salam a seki pli vie, depi tipti mem, koumsi depi enn zenn laz, montre li ena respe pou gran dimoun, ena respe pou dimoun pli aze ki nou. Li koumans par fer li salam avan. Ok. Parfwa, ena bann dimoun kapav poz kestion, be si enn personn, li pa respekte sa lord la, eski li gagn pese? Vedir, si enn dimoun, li pa, vedir, enn dimoun, li pe marse, li, li fer dimoun ki dan loto la salam. Seki pe asize la, li fer seki pe marse la salam. Li pa vinn dan sa lord kouma nou'nn mansione la. Eski li gagn pese? Non. So repons se, li pa gagn pese. Ofet, ki finn ariv li, li finn kit enn aksion ki rekomande. Pa vedir li fer enn aksion ki detestab, ki pa, non, non. Li finn kit enn aksion ki pli meyer. Savedir, si enn gran dimoun, li, li fer salam seki pli zenn la avan, kapav, nou pou vinn lor prosenn etap. Sa gran dimoun ki'nn fer salam a sa zenn la, vedir li pa'nn donn zenn la lokazion avan, pou zenn la, li, li ti bizin fer salam avan, se li pa'nn fer seki pli meyer. Me letan li fer salam, toulede zot pou gagn zot rekonpans, me zot finn kit aksion ki ti pli meyer, se sa lord ki zenn la, ki ti bizin gagn lokazion fer sa gran la salam an premie. Parfwa ankor, bann dimoun poz kestion, zot dir si de dimoun, zot dan montir oubien de dimoun pe marse ek zot dan mem laz. Nou dir ki bizin enn zenn fer salam a enn ki pli gran ki li, me si zot mem laz, e toulede pa dan montir, de, par exanp, de kouzin, zot, oubien de kamarad, toulede pe marse, toulede pe marse, zwenn zot prosin lor leskalie oubien dan lakour lekol, zot inn rant dan klas ansam, toulede mem laz, e toulede pe marse, la, kisannla ki fer salam so prosin? Seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, e hadith ki trouv dan Bukhari, e enn hadith inpe long, me selman nou pe pran so zis enn parti avek nou ki konsernan nou topik. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "وخيرهما الذي يبدأ بالسلام." Si de dimoun, toulede lor mem laz, e toulede pe marse, oubien sakenn dan zot bisiklet, dan zot loto, et cetera. Kisannla ki fer salam zot prosin, ki lakel ki fer salam? Ofet, ninport kisannla ki fer so prosin salam, me meyer ant sa de la, se selwi ki'nn fer salam la, selwi ki finn fer salam la, selwi ki finn fer salam la avan. E dan enn lot hadith ki trouv dan Imam Bukhari, so liv ki apel Al-Adab Al-Mufrad, sahabi ki apel Jabir radiallahu anhu, li dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "الماشيان", de dimoun ki pe marse, "إذا اجتمعا فأيهما بدأ بالسلام فهو أفضل." Si de dimoun pe marse e zot finn zwenn, letan zot finn zwenn, selwi ki'nn koumans par fer salam la an premie, e se limem ki lepli meyer. Enn lot parmi bann adab ki avek nou pou zordi, ki atas avek salam, si de dimoun pe marse, savedir zot inn zwenn, zot inn fini fer salam, zot pe koze, met enn dialog, zot pe marse. Answit, kan zot pe marse, zot ariv travers avek enn separasion, enn kiksoz ki sa la inn pran, inn mars enn kote, inn mars enn lot kote. Savedir zot inn separe pou enn moman. Parfwa, li kapav mem, sipa kouma dir, ou pe rant dan travay, ou rant dan gate, ou zwenn koleg la, ou fini fer li salam. Apre lerla, sipa li, li pe pas dan enn lot plas, ou pe mont enn lot plas, kan rant dan biro, inn rezwenn par devan. Letan inn rezwenn, li rekomande ki zot refer salam. Ekout sa adab la bien, ser frer, ser. Kan de dimoun, zot ti pe marse, zot ti ansam, answit zot finn separe, e sa separasion la, get hadis Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ziska mem ki li dir, "Idha laqiya ahadukum", kan enn parmi zot inn zwenn, akhahu, li finn zwenn so frer, "falyusallim alayhi", ki li fer salam a so frer. "Fa in halat baynahuma shajara", si arive kan zot pe marse, ena enn pie omilie, enn la pe pas dan drwat, enn la pe pas dan gos, savedir ena enn pie ki separ zot la, apre zot pou rekrwaz ankor, zot pou rezwenn par devan la. Letan zot pe marse, sa pie la inn separ zot, aw jidarun, oubien mem enn miray. Zot pe marse, ena enn miray, enn la pe mars enn kote, enn la pe mars lot kote, miray la omilie. Aw hajarun, oubien li pe marse, ena enn ros, enn gro ros, ki sa finn vinn enn separasion ant zot pou enn moman, savedir sa la pou enn kote, lot la pou enn lot kote, ek zot pe rezwenn par devan. Thumma laqiyahu falyusallim alayhi. Hadis koleksione par Imam Abu Dawood. Letan li rezwenn sa personn la par devan, ki li refer li salam. Alor, get adab ki montre nou, si nou zwenn enn dimoun gramatin, nou fer li salam, adab se kan nou rezwenn li ankor, nou refer li salam. Imazinn enn kou, enn zanfan, enn etidian dan lekol, liniversite, li zwenn so kamarad, li fer li salam gramatin. Sipa li zwenn li dan bis, li fer li salam. Li desann, answit kan zot inn ale, sakenn inn al zot plas, kan inn rezwenn dan klas, li refer li salam ankor enn kou. Seki konn adab la, li kone. Enn, li pe fer aksion bazan lor parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, hadis. Adab sa, kan mo zwenn twa 10 kout, 50 kout, si mo pou rezwenn twa ankor, mo pou refer twa salam. E li kone ankor, letan zot de mem laz, se seki inisie, koumans fer salam la, li ena plis valer devan Allah, li pli meyer. E koumsa mem, li kone kan li pe fer salam, mo pe fer twa salam akoz mo anvi vinn enn selwi ki gagn rekonpans e mo pe avoy dwa lor twa. Pe avoy benediksion, pe avoy pitie Allah, Allah, so lape lor twa. Alor, li konn tou sa la, li. E to osi, to pe gagn rekonpans. E kouma nou ti get hadis lafwa dernie ankor, letan mo pe fer twa sa salam la, sa pou ena enn lefe lor mo iman. Hadis ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir, letan nou pou fann salam, sa pou kre lamour e sa pou ena lefe lor nou iman. Me par kont, sa selwi ki li pa konn adab la, li pa konn adab la. Ou fer li salam enn kou, li reponn. Deziem kou, li re-reponn. Rezwenn li ankor enn kou apre brek, ki li pou dir? E, pou ale mem koumsa enn zourne la? Non, sa se pa adab. Adab se, a sak fwa ki nou zwenn enn personn, mem nou deza pe marse, pe koze, pe met enn dialog lor semin, nou separe zis par omilie ti ena enn pie oubien enn ros, enn miray, et cetera. E nou rezwenn ankor, nou refer salam. Sa se seki ti avek nou pou azordi. Inshallah, dan prosenn sesion, nou kontigne. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.